Dari sudut berbeza, karya Kusenira Kujohari. Di dataran bumi, matahari mengeliat malas, disambut fajar indah. Lebuh raya kosong segenap arah, liuk tarian dedaun hijau mula memanggil unggas, ajak berdendang siulan. Sudah lama banjaran gunung itu tidak diliputi kabus putih, bersih mewarnai. Sang embun galak meniti, lena malam dibuai nyenyak. Tanpa suara bingit, rempit memecah sunyi. Di langit, udara segar mula mengambil tempat. Desir bayu dari empat penjuru alam kembali bersahabat, mengundang kawanan burung terbang melayang megah. Latar langit semakin biru, titik kandung yang bakal jatuh sudah tidak tercemar. Lama menanggung siksa, menyerap kekotoran dari tanah, dibawa angkat, dimuntahkan merata. Semalam, bulu-bulu cahaya pelangi serap kabar dari hujan, bawa naik ke angkasa. Sungai, tasik, dan jeram sudah semakin pulih dari sakit derita. Di laut, ikan-ikan berenang ke permukaan, mengintai pelabuhan dari tebing. Hanya ada perahu tanpa tuan, berkelok ke kiri dan ke kanan. Nelayan tua juga tidak kelihatan. Suara ombak semakin damai. Jika dulu dikejar anak kecil sampai ke gigi pantai pasir, leka asyik menelan buih sampah sebagai makanan di dasar, berteka-teki semua penghuni di rimba raya. Manusia penduduk tetap bumi sudah pergi kemana? Di dataran tiada, di langit tiada, di laut tiada, di desa tiada, di kota juga tiada. Agaknya terkurung perintah dalam ketakutan kerakusan sendiri.